Aku sudah fikir, kalau suatu hari nanti kami semua kena pergi, apa yang kami kena buat? 5 tahun kami di kat sini. Tempat ini adalah saksi air mata kami, suka kami, duka kami. Dan yang paling penting sekali, inilah tempat yang menyaksikan persahabatan kita semua. Dan inilah warga kami. Menyesal tak ku sampaikan cinta monyetku ke Kanya dan Rebecca. Apa kabar kalian di sana? Semoga hidup baik-baik saja. Tak belajar terkena getahnya saat bersama Tanya dan Safira. Ku percaya mungkin bukan jalannya, namun kalian banyak salah juga. Jika dahulu ku tak cepat berubah, ini maafku untukmu Syafira. Segala doa yang baik adanya untukmu dan mimpimu yang mulia. Pindah berkala rumah ke rumah, berharap bisa There are moments when you suddenly realize that one day, you and your friends will take different paths. Each of you will lead your own lives, attending different universities and leaving your hometown to follow your dreams. Your friends may become distant, and you'll be unsure of when you'll meet again or create new shared experiences. Everyone will find themselves entangled in the demands and hectic nature of pursuing success and striving to fulfill their aspirations. So now, as we are in this moment, let us enjoy the little things with our friends and dig them deep within our hearts. Kau ada di kala ku suka, di kala ku duka, setiap tangisan dan juga ketawa. Kau ada di kala ku perlu, setia menemaniku, pegang erat tanganku bila aku jatuh. Sepatutnya tahun ni kita semua tamatkan perjalanan ini bersama-sama. Tetapi takdir Allah lebih tahu segalanya. Walaupun Nan Syafiqah dah tak ada di sisi kami, setiap kenangan, senyuman dan kelak tawa dia tetap hidup dalam hati kami. Ain, keputusan sebenarnya nanti kita akan hadiahkan juga untuk engkau. Sebab bagi kita orang, kau tetap sebagai daripada kami dan daripada bes ini. Semoga kau tenang di sana. Ain, kita orang sentiasa rindu kau.
so good. We can make it so divine. We can talk it good, how you wish it would be all the time. The drink you spill all over me, lovers spit left on repeat. Mom and dad let me stay home, it drives you crazy getting home. The drink you spill all over me, lovers spit left on repeat. Mom and dad let me stay home, it drives you crazy getting home. This dream isn't feeling sweet. It feels so scary getting old. We can talk it so good. We can make it so divine. We can talk it good, how you wish it would be all the time. This dream isn't feeling sweet, we're reeling through the midnight streets, and I've never felt more alone. Feels so scary getting home. This dream isn't feeling sweet, we're reeling through the midnight streets, and I've never felt more alone. Feels so scary getting home. Anak-anak Ustazah Halimah Kinam, terlebih dahulu Ustazah nak ucapkan all the best untuk kalian yang akan menghadapi Sijil Pelajaran Malaysia SPM 025. Depan kamu bukan ditentukan oleh markah di atas kertas. Your SPM, always try to do your best. Make yourself, make your parents, and make Ustazah nak kamu semua tahu yang Ustazah dah maafkan segala kesilapan kamu, dah halalkan serta ilmu yang Ustazah bagi kepada kamu. Kami, para guru, percaya pada kamu, bangga dengan kamu, dan akan terus mendoakan kejayaan kamu. Selamat berjuang anak-anak 5K6.